Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup allaffissornikkut ingerlatsinera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Aalisarnermummi Naalakkersuisoqarfimmi tukattumik suleriuseqartoqartoq naatsorsueqqissaartarfimmit Deloittemit misissuisoqareersorlu erserpoq. Tassa kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap sakkortuumik isornartorsiorpaa Naalakkersuisoqarfimmi taamatut suleriaaseqartoqarnera taavalu taakkua pillugit qulaajaasoqarnerup kingunerisaanik uparuaatinik arlalinnik aamma qaqitaqarluta. Sapaatip akunnerani uani Qanorooqaartitsinerput siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup allaffissornikkut ingerlatsinera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Ilaatigut pisassiissutit aalisarsinnaanermullu akuersissutit eqqortumik suliarineqartarsimanngitsut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit sakkortuumik isornartorsiorneqarput. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup allaffissornikkut ingerlatsinera tukappoq. Ukuningami inuussutissarsiuteqartut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmit sullinneqarnerat pitsaavallaartarsimanngitsoq naatsorsueqqissaartarfimmit Deloittemit misissuiffigineqarneranit erserpoq. Nalunaarusiami uani isornartorsiutit arlaqartut pillugit Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit naammagineqanngillat. Tassa kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap sakkortuumik isornartorsiorpaa Naalakkersuisoqarfimmi taamatut suleriaaseqartoqarnera taavalu taakkua pillugit qulaajaasoqarnerup kingunerisaanik uparuaatinik arlalinnik aamma qaqitaqarluta. Nalunaarusiami isornartut arlaqartut tikkuarneqarput. Soorlu aalisarnermut inatsisit naapertorlugit aalajangersakkat arlallit malinneqartarsimanngillat kiisalu qinnuteqaatit itigartitsissutigineqartut allallu allakkatigut tunngavilersorneqartussaatitaanerat pillugu pisortat suliamik ingerlatseriaasiat pillugu inatsit malinneqartarsimanngilaq. Akileraartarnermut tunngassuteqartut qulakkeerinnissaq nunatsinni akileraartarnermut tunngasut, angallatit angissusaannik tunngassuteqartut, piginnittuunermut tunngassuteqartut, nationalitetsbevisimik taaneqartartut, kiisalu allat pappiaqqanik tunngassuteqartut, qinnuteqarnermilu itigartitsisoqarsimappat soorlu assersuutigiinnarlugu pisassiinermi qinnuteqartoqaraangat, taava tunngavilersorneqartussaatitaasarpoq sooq itigartinneqarnerluni. Taakkulu tunngavilersuutit naammaginartumik suliarineqartarsimanngitsut qulaajaanerup aamma takutippaat. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup allaffissornikkut tukattumik ingerlanneqarnerata kinguneqartinneqassaneranik apeqqut Naalakkersuisoqarfimmiittoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasup erseqqissarpaa. Isumaqarpunga taanna Inatsisartut imaluunniit Naalakkersuisut siulittaasuat taanna arlaatigut oqaaseqarfigiunniu pitsaanerusoq, tassunga tunngassuteqartoq akuleruffigissanngilarput. Taamaattumik annerusumik tassunga oqaaseqarsinnaanngilanga kinguneqartitsinissamut tunngassuteqartumik. Isornartorsiorneqartut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmit iliuuseqarfigineqalereersut Naalakkersuisup Deloittep nalunaarusiaanut oktobarimi akissuteqaami allappaa. Tassungalu killinneq pillugu takussutissaqarnersoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit misissuiffigeqqinneqarnikuunngimmat akisinnaanngilaat. Taamaattorli kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit isornartorsiutissaqartillutik uuttuuteqarput. Ni tassaalluni isornartorsiut sakkortunerpaaq. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup ingerlatsinera pillugu isornartorsiuineq Erik Jensenip ima annertussusilerpaa. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami eqqartuinitsinni syvimut inissinneqarnissaa taanna sakkortuumik isornartorsiuineq tassani inissisimatinneqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen tamassa. Siullermik naalakkersuisoqarfinni allaffissorneq sooruna taama tukatsigisoq? Tassa kukkunersiuinikkut paasineqartut suliassat naammaginartumik suliarineqarsimanngitsut aaqqinniarlugit suliassanik ingerlatseqarnera aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut ukiup ingerlanerani nalunaarutigisimagaluarput. Taamaalillunilu maannamut taakku suliniutigineqareerput uparuartorneqartut. Allaffissornikkut kukkusoqartarnerani Aalisartunut qanoq kinguneqarpa? Annerusumik aalisartunut imatut kinguneqanngilaq, taama oqaatigisariaqarpoq. Uku pineqaramik tassani ilaatigut akissuteqaatit naammaginartumik, soorlu itigartitseqarsimapput oqartoqaraanni tunngavilersorneqartannginnerannut tunngasut taakkuuneripput taavali aamma avataasaattut tunngatillugu ukiut siuliini soorlu qinnuteqarsimasut immikkut misissuiffigeqqinneqartannginnerat allannguutinut pisoqarsimatinnik. Taakku uparuartorneqartut. Aamma sakkortuumik uparuarneqarpoq aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap pisutsaappigaa taanna suliassaraa. Taamaammat aamma inernilisitaasumik tusagassiuutinut nalunaarut takigaanni pisortaqarfimmik iliuuserineqartut naammagisimaarlugit ataatsimiititaliap oqariartornera aamma maluginiagassaavoq. Kisianni taava tassa allaffissornikkut isaasalerlugu taava kukkunerinnaava? Aap, allaffissornikkut kukkunerivoq. Aamma taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu upalungarsarpugut. Qulakkeerniarlugu siunissami pisortaqarfimmi suliat naammaginartumik suliarineqarnerat ingerlaavartumik pissarsiaq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap oqaatigaa arlaatigut kinguneqartitsisoqassappat naalakkersuisoqarfimmiittoq tamanna. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmi kinguneqartitsissavisi? Siullermik una erseqqissutsillugu pingaaruteqarpoq. Sulisut ulluinnarni ingerlatsineq tatigeqqissaarpara. Taamaattumillu kukkusoqarnerani aaqqiinissami siunertaqarluni suliaqartoqarnera siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaanut qulakkeerlugu naatsorsuutiginngikkaluarlugu oqaatigissavara. Taava tassa naalakkersuisoqarfimmi ajornartorsiutit aaqqiiviginiarlugit iliuuseqalereerlusi oktoberimi akissuteqaatinni allappusi. Suut aaqqiivigigassigit? Taakku uparuartorneqartut, kukkunersiuinermi paasineqartut aamma kukkunersiuisut ilaatigut assigiinngitsunik innersuussaqarlutik qanoq suliarineqarsinnaaneranut tunngatillugu aaqqiissitsinerit ingerlanneqarsinnaanerat taakku pineqarput. Sooruna taava assersuutigillugu qinnuteqarnikuusimasut uterfigeqqinneqarneq ajortut? Qinnuteqarsimasut uterfigeqqinneqartarput una pineqarpoq soorlu immaqa itigartitsinermut pisoqarsimapput taava tunngavilersukkami taakkua nalunaarfigineqartarnerat tassani pineqarpoq. Sooruna taamaasiorneq? Tassa kukkuneruvoq taanna erseqqissumik oqaatigisariaqarpoq. Taamaattumillu taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu upalungarsarpugut siunissami pitsaasumik inuit sullinneqarnerat misigiuaannaqqillugu. Suut aaqqiivigissallugit taava amigaatigivisigit? Tassa maannamut suliarineqarput assigiinngitsut aamma kukkunersiuinermi kukkunersiuisut peqatigalugit suleqatigalugillu uparuarneqartut aaqqiivigineqarnissaannut qanoq ilillugit suliarineqartut eqqarsaatigalugit. Naalakkersuisoq qujanaq takkussinnaagavit. At indføre et hjemmestyre tager tid. Kalaallit meeqqat nunanut allanut Namminersorlutik Oqartussat 1979-imi eqqunneqarneraniilli meeravissianngortinneqassaartut nunatsinni meeravissiartaarneq pillugu isumalioqatigiissitap paasissutissaataani erserpoq. Kalaallinik ingammik Danmarkimut meeravissianngortitsineq 1950-ikkunniit 1970-ikkut nalaani nalinginnaavoq. Nunanullu allanut meeravissianngortitsineq unitsinneqarpoq meeravissiartaarneq pillugu inatsisip 1976-imi allanngortereernerani. Meeqqallu pisariaqartitaat inatsimmik allannguinermi ukkatarineqarlutik. Kalaallit meerartaat kulturiminnik ilitsoqqussillutik peroriartornissaat pingaaruteqartoq meeravissiartaarneq pillugu isumalioqatigiissitap siulittaasorisimasaa naliliivoq. Kalaallit 164-it Danmarkimut 1964-ip 1979-illu akornanni meeravissianngortitaapput. Aperilaarniarpunga. Inuussutissarsiorneq pillugu ataatsimeersuartitsineq Future Greenland ukioq manna unitsinneqarpoq. Ataatsimeersuarnissarlu aappaagu maajip ulluisa 17-ianni 18-iannilu pisussatut maanna pilersaarutaalersoq ukioq manna aaqqissuisussaraluit sulisitsisut nalunaaruteqarput. Covid-19-ip ajornartoortitsinera pissutaalluni killilersuinerit allanngungaasanngatinneqannginnerat pissutaallutik ukioq manna ataatsimeersuartitsinissaraluaq taamaatiinnarneqarpoq. Killilersuinerit aprilip naanissaata tungaanut atuutussaapput sivitsorneqaratarsinnaallutillu. Ataatsimeersuarnissamullu peqataasussat killeqarsinnaanerat pissutaalluni ukioq manna ataatsimeersuarnissaq aappaagumut kinguartissallugu aalajangerparput, Sulisitsisuni pisortaq Christian Keldsen KNR-imut oqarpoq. Future Greenlandimi peqataasut 400 missaanniikkajuttarput. Aalisarnermik ingerlataqartut kattuffiini naalagaaffeqatigiinni annerpaami Danish Seafood Associationimi pisortap oqarnera naapertorlugu aalisakkanik Kinamut nassiussineq nalorninarluinnarpoq. Avammut tunisineq 2,5 milliard koruuninik nalorninartorsiorfiusoq ilanngullugu oqaatigaa. Nunat killiit Kinallu akornanni covid-19 pillugu isummat assigiinngitsut aporaanneri kalaallit aalisakkanik suliffeqarfissuinut kinguneqartupilussuupput. Det er jo en grundlæggende sammenstød mellem at opfatte Tunngaviusumik isummat assigiinngitsut aporaanneri tunngaviupput, uagummi covid-19 inuussutissatigut tuniluuttutut isiginngilarput, nunani killerni tamani taama isumaqartoqarpoq, Kinamiulli allaanerusumik isumaqarput. Og der er kineserne af en anden opfattelse. Taamaammat Kina inuussutissanik nunamut eqqussunerneqartunut qaammatini kingullerni sukaterisorujussuuvoq. Kingullermik malittarisassat sukannersut atuutilerneranniit piffissap sivikitsup iluani nalunaarutigineqartut ukiup nikinneranni atuutilerput. Suliffeqarfiit aalisakkat tunisatik suminngaanneernersut Kinamullu qanoq assartorneqarnersut maanna paasissutissiissutigisassavaat covid-19 pillugu iliuusereqquneqartut naammassissallugit. Og det er en kæmpe opgave. Tamannalu suliassarujussuuvoq. Tamatuma saniatigut malittarisassanut nutaanut annertuunullu naleqqussarniartuaannarnissaq suliffeqarfinnut uippakajaarnarlunilu akisuvoq. Selvom vi skulle finde på et testamente. Naalli nioqqutissat EU-mit nassiunneqannginneranni misissuisaraluarluta Kinami coronavirusimik takussutissamik nassaannginnissaat qulakkeersinnaanngilarput, taava nioqqutissat suneqassappat, utertinneqassappat, aserorterneqassappat imaluunniit allatut iliuuseqarfigineqassappat, apeqqutit akineqanngitsut amerlasoorujussuupput, taamaammat nioqquteqarneq piffissami matumani aarlerinarluinnarpoq. Aamma nioqqutissat allaffissornerujussuarmit unittoortinneqaratarsinnaapput. Kinamimi oqartussat nunarsuarmi tamarmit inuussutissalerinermik suliffeqarfiit inunnik suliffeqarfinnillu tamanik nalunaarsuillutillu immersugassanik immersuisaleriasaarnissaannut malinnissinnaanissaat qularnarpoq. Danish Seafood Associationip nalunaarsugai naapertorlugit Danmark nunarpullu aalisakkanik 2,5 milliarder koruuninik nalilinnik Kinamut ukiumut tunisaqartarpoq. Altså, det er jo betingelserne. Avammut nioqquteqarnermut tamarmut piumasaqaatit matumani ajutooratarsinnaapput. Piumasaqaatilli qasukkarneqarnissaat suliffeqarfiillu piumasaqaatinut nutaanut malinnaasinnaanissaanut aqqutissiuineq danskit oqartussaasuisa sulissutigaat. Tamanna inuussutissarsiornermut aqutsisoqarfik danskillu Beijingimi aallartitaqarfiat aqqutigalugit sulissutigineqarpoq. Hollandimi Amsterdamimi Eindhovenimilu innuttaasut oqartussaniit unnukkut nalunaaqutaq qulingiluaniit ullaassakkut tallimap qeqqata tungaanut aneqqusaajunnaarsinneqarnerat inuppassuit akerliuffigalugu akerliussutsimik takutitsigamik aserortigaat assini ukunani takusinnaavagut. Akerliussutsimik takutitsisut killilersuutit atorunnaarsinnissaat piumasaraat. Inuillu hunnorujunit ikinnerunngitsut akerliussutsimik takutitsinerup nalaani ujaqqanik milloorsimanertik qummoortartunillu politiit tungaanut igeriussisarsimanertik pillugu politiiniit tigusarineqarput. Hollandip kujataani illoqarfeeqqami uakkimi coronavirusimut misissuiffik arfininngornermi unnukkut aamma ikuallatsinneqarpoq. We've just released our national strategy to beat COVID-19. USA-p præsidentiata Joe Bidenip USA-mi innuttaassuseqanngitsut Europap ilarujussuaniit Danmarki nunanut taakkununnga ilaalluni Brasiliamillu USA-mut angalaqqusaajunnaarsikkallarpai. USA-p præsidentiata Washingtonimi illorsuanit unnuartaama nalunaaruteqarput. Præsidentinngoqqammisup coronavirusip tuniluutilertunnginnissaa pillugu iliuuserisaanut tamakku ilaapput. Bidenimi nappaat tuniluutsinnaveersaarniarlugu maleruaqqusanik sukaterivoq. Innuttaasut naalagaaffiup illuinut pigisaanullu orniguttut USA-mullu angalasut pinngitsooratik qanermut assiaquteqartarnissaat taakkununnga ilaalluni. 我们看到了几名人员 Kinami kuultisiorfimmi qaarusuliami sapaatip akunneri marluk matuma siorna qaartoortoqarnerani matoorussaasuni 22-usuni aqqanillit ippassaq annaanneqarput. Qaqinneqartut taama sivisutigisumik nunap iluaniissimammata isaat asserneqarsimasut takuneqarsinnaavoq. Annaanneqartut ilaat nukillaarsimaqaat, arfineq-marlulli ambulancinut namminneerlutik pisussinnaasimasut Kinami nutaarsiassaqartitsiviup China Dailyp allaaseraa. Kinamiiginnassaagut. Tamatumuuna coronavirusip tuniluutileqqaarfiani Wuhanimi takusaqassagatta. Illoqarfimmimi matusinerit sukannernessaat ukiup ataatsip matuma siorna pereersorlu illoqarfik nunarsuarmi illoqarfinnut allanut sanilliullugu nalinginnaanerusutut arfininngormat isikkoqarpoq. Pisiniarfiit neriniartarfiillu ammapput. Illoqarfimmilu 11 millioninik innuttaasoqartumik inuuneq nalinginnaasoq uteqqissimalerpoq. Wuhanimi matusineq siorna aprilip arfineq-pingajuanili atuukkunnaarsinneqarmat coronavirusi annertunerusumik tuniluuteqqinnikuunngilaq. Nappaatilli sumerpiaq aallaaveqarnera suli maannamut ilisimaneqanngikkallarpoq. Nanortalimmi toqusunik isumaginnittuusartut akornanni kukkuluttortoqarneratigut toqusup ilerra inuttaqanngitsoq siorna septembarimi ilineqarsimagaluarpoq. Aatsaalli qaammat ataaseq affarlu qaangiummat allamik toqusoqarneratigut tamanna paasineqarluni. Soorunami tupannaqaaq taamak nalaataqarluni, toqusumut ilaqutaasoq taama oqarpoq. Nanortalimmi angut 60-it 70-illu akornanni ukiulik siorna aggustip qaammataani toqummat pisarneq malillugu ilivermut ikineqannginnerani toqusut inaani nillataartitsivimmiitinneqarsimavoq. Ilisaasussanngormalli isumaginnittussat kukkuluttornerisigut ilivermut ikineqanngitsoorsimalluni. Taamak pisoqarsinnaasimanera ilaqutaasut tupassutigisimaqaat. Soorunami tupannaqaaq taamatut tassami nalaataqarluni. Soorlu isumaqarluta ilisaareernikut naammassereernikoq. Kisianni sunaaffa suli ileqqusertarfimmiittoq. Taamaattoqarnera toqusoqaqqinneratigut aatsaat paasineqarpoq. Utoqqaat illit peeruttoqarmat ileqqusertarfimmi iliartornerani taanna qaammat ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna ilisaanikoq suli ileqqusertarfimmi nillataartitsivimmiittoq. Tassami taamatut nalaatornerinnermik toqusoqarnerani paasineqarluni. Toqusup kiinaa takoqqusaasimanngimmat ilisisoqannginnerani iliveq ilaqutaasut ammarsinnaasimanngilaat. Toqusunilli isumaginnittuusartut tassaasut kommunip, peqqinnissaqarfiup palaseqarfiullu taamak kukkussuteqarsimanerat ilaqutaasut suli paasiuminaatippaat. Ingasagivara tassami akisussaaffik taama angitigisoq kukkusoqarsimammat. Toqusoqarsimanngikkaluarpoq taama paasineqarsinnaanngikkaluarpoq suli sivisunerusumik soorlu taama eqqarsarnerluni. Nanortalimmi septembarimi ilisisoqannginnerani ajoraluartumik kukkuluttortoqarsimanera Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaasup oqaatigaa. Jeg vil sige, at ulykkeligvis er sket en fejl mellem tre myndigheder. Oqartussat pingasut akornanni alianartumik kukkusoqarsimasoq oqaatigerusuppara. Susoqarsimanera tamatumalu peqqinnginnissaa pillugu ingerlatseriaaserput misissorparput. Ilivermik inuttaqanngitsumik ilisisoqarsimasoq qaammat ataaseq affarlu qaangiummat paasineqareersoq toqusup timaa iliveq assallugu ikineqassasoq piskoripeqarfimmiit aalajangiunneqarsimavoq. Ata soorunami eqqissiallannarpoq iliveqarfimmi ilineqarmat taamatut. Naak qaliffikkuunngikkaluartoq. Ileqqusertarfimminngaanniit toqqaannaq iliveqarfiliaaneqartoq. Taanna ippinnartortaqalaaraluarpoq kisianni tassami naammaginartariaqarparput. Alianartumik kukkussuteqartoqarsimasoq taamallu pisoqaqqissanngitsoq Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaq Mike Christiansen neriorsuivoq. Oqartussat akunnerminni attaveqatigiinnerani kukkunersoqarnerani pineqartut tassaapput kommuni peqqinnissaqarfik palaseqarfiullu allaffia. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.